Wamuhle wena, usinqumo nje uyasazi. Wamuhle wena, usinqumo nje uyasazi. Mina ngiyaqala ukuthanda umuntu, ngiqala ukumbona edlozi lami linginike wena. Mama, mamana, mana kancane. We, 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 mnganami. Ah, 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 usho. Ya, yazi ngithe ngifika laphana e-toilet, i-tissue ayikho. Futhi namanzi nawo awekho. Nalaba abasebhakedeni ekhoneni angiwatholi nawo. Kodwa ngithe ma ngiqalaza ngaphansi kwe-seat, ngathola okusapheshana la chappies, ngasula ngakho. Hayi! Hawu mnganami, it's not like kusalelile and stuff, ngivele ngasula khona edongeni. Shu. Oh, mana kancane, man. Cela uxolo, nkosazane. Hawu, impela. Cela unqome, nkosazane. Kepha nje ukuthi ziyakhala. Mina lapha kuwe ngithunyiwe. Oh, hayi. Ngithunyiwe, ngithunyiwe. Hayi, kwenzeka ngaleso sikhathi. Hayi, nasebe. Hayi. Uthinta mina ngesandla sinamasimu. Ah, mina it's not like bekusalele kakhulu, ngithe ukukwasha nje and stuff. Ungangesilimi kade usho manje la uthi wena busula ngephepha likachephisi kanjani izandla? Hayi mngani, kusukile Yabona. Omncane lapha. Yabona, namhlanje wena ngizokufast forwarda wena. Mani mngani wami, ungakwenzi lokho, mngani wami. Uyaqhubeka ungithinta ngesandla esinamasimba, nkosi yami. Relax, we mngani. Usaqhubeka ungithinta ngesandla samasimba, nkosi yami. Mngani wami, kodwa-ke azidlule lapho. Uyakufuna utshwala? Utshwala ba ini? Ya mngani wami, uyabona mngani wami, kunomjida wami ongi-invite. Uhlabile? Sizobuhlaba namhlanje, sizonatha ibhadi, mngani wami. Asihambeni nawe, siye khona, mngani wami. Lalela mngani wami, yabona ngisho njalo, hayi, ngisho ungaqhubeka ungithinta ithinta nje ikhanda wena ngamasimba, vele siyodakwa, ama-gems nawo asobe edakiwe ethinta, mngani wami. Asambe. Ah, ufuna ukuthinta futhi? Hayi, siqale endlini. Asambe, mngani wami. Wajojo, uyangazi ukuthi mina angizwani nabantu abaningi. Hey, angisaphathi meka ngokuthi beneme, ngivele ngicasuke. Mana-ke mngani wami, kunento engididayo la. Njengoba-ke usuthwale leli khanda lakho elikhulu elingaka, sasuka-ke lapha kwakho, seza la manje, uzokwenza njani ngoba sesesangweni? Oh, ah, ngizothini phela, siyaqhubeka singene vele, ihala leli asikhiphe ngisho isenti, ngizothini? Mhlawumbe iy'nhlahla zikakhisimusi seyiqalile, oh Lord. Uyabo mngani wami, nje ilento engikhuluma ngayo mina, I got you. Lalela-ke mngani wami, ungithembise ukuthi hey, mase sinxilile uzongigada, ngizophepha. Hawu, we mngani wami, mana-ke ngikutshele, makukhona nje okususayo, uzodila nami. Mina mngani wami, sengasho ukuthi ngithembe. We mnganami, angeke ngithi wena awuthembe mina. Uyaphika umngane wakhe. Sandla sami awusangikhumbuli, ilanga lashona, azophinda, ilanga lashona, wena uzobuya nini? We. Awunakho okusadeshana. Eish, bengayicabanganga indaba edeshi, mfethu. Eyi, sikhwishi. Godukani mane, ngasho niyangilandela. Sikhwishi, hamba. No. Mfethu, yini manje lokulethela yona? We mnganami, khuleka, usazomjwayela lo Ngijwayele ngithakathe. Hayi hayi. Hawu mnganami, asiphuze utshwala lobu, sikhohlwe okuningi. Ima ungitshela ukuthi kumele ngingakhuleki utshwala bami. Hawu we mnganami, bengisacela bandla ubekezele, meke waphinda lo mjita, sobe sesiyabona ukuthi senze njani. Hayi, mina ngimfunje umthakathi, ngimfunje la. Hayi. We mnganami, sonke siyayideserve i-second chance. One chance, baba. And mangihlule lokho, ngizohamba nobabili. Oh, yamkhwaza. Ha mnganami, ungabisakhuluma, asambe. Uyayibona kodwa into oyenzayo, uyabona into oyenzayo. So I guess angisena choice. Unayo. Eyiphi? Xosha. Kwaphela nje, kuphela. Hawu, kuzothanda ukuba nzima-ke lokho, iyagoloza le nto, uvele umgwazeke. Yazi umdabukela. I'm not sure. But if uzongigwazela, ngizothula ngikwazi. Ngeplan. Yazini, isama. Manje kunento eyenzakalayo. Hayi. Ungabusaqedela. Ngiyayazi lento eyenzakalayo. Lo mfana lo ujabula ukuthi phela namhlanje uvakashelwe ndimi. Phela mina la endaweni angimenywa menywa isinomi kanjani. Hayi, lalela phela mngani, ingoba phela bayakwesaba. Ebafethu, ngizwile ngaloswayini ohluphayo endaweni. Bathi ngenzeni? Wena kahle kahle kwenzakalani lapho? Oh, mfana wami. Lana wena phela angithi phela mina la endaweni imini umuntu osemdala. Manje umdala yabona umnyama njengami unamansense bavele bathi uyatha thakatha uyabona. George, asibone isizwe sakho, uqobo. Uyabona mina ngumelaphi wendabuko onamandla la endaweni bayangazi. Manje ingakho babe nokungisola sola yabona bayanginuka. Ngokho kubi. Nabathakathi. Akubuyele kubo. Amadimoni. Akukho bhuti okusafonyana ukuzwa kuringa. La uya. Ukhuluma ngani vele? Hayi, ifoni yami iyaringa endlini. Ngizwa. Lo mjidi uzwa ifoni eringa endlini elana. Kwenzakalani la ngempela? Oh, uyabona ke just easy ke nje like that. Wena mfethu ngempela awuchazi yini oyicelelanga ngempela ungiqhatha nedlozi. Ngathi vele idlozi lingidunisele vele. Ha, hawu we mnganami amanzi ompompo lawa phephela mina bengikade ngixosha lo mthakathi lo. Uye mnganami azivele sikuhlabe. Cishe wabuqeda lobuthakathi tshwala bethu. Ubese ekhuphuka ngathi uyahlala. Kuyabheda ke uku-invite amasa. Oh yeah, yeah. Oh yeah. Yela win. Enkanini uyangehlula ukhothamela abanye abafana. Ngiyanandaba niyafana. Ufuse kufuse. Zakho zonke siphume sohlangane bale. Phela ngelo.